Siang-siang uda baburu babi, malam-malam baburu jando. Jauahnyo dakek kan lai sampai, baburu babi iko lagunyo. Urang nan lah mudo-mudo mamintak carai, untuang lai ado nan di siko ka gantinyo. Urang nan lamo mamintak carai, untuang ado di siko ka gantinyo. Sabanta dulu, Yanti. Numpang lewat dipapanjangkan lagu nan iko, ko dari Nyiak Barat, sako barombongan bakawan-kawan, batanyo saketek dulu, ka talambek tahu. Dek karano ado di siko kaganti nan lamo, supayo jan basobok pulo kalorok beko talambek tahu, tolong jalehkan nan ma bana tu urang. Nyiak Barat manolong manyampaikan pasan sajo. Badayang. Ya, dari Dayal, bapasan Nyiak Datuak Rajo Imbang, baulanglah pantun Yanti sabanta ko baliak, tolong jaleh-jalehkan nanti. Agak kurang kadangarannyo sabanta ko. Cuma tanyo Nyiak Barat, ka talambek tahu, ka uda mudo kan iko juo. Kok kato iyo mintak bajawek pulo. Nak jan basobok ka lorong, salupo urang bakoa. Lanjut, taruih papanjang. Ka Yanti, bapasan pulo ka uda mudo ka Yanti. Iyo bana kuek, pireknyo hanyo lupak tu Yanti, sampai talonsong ka jaran. Itu pasan uda mudo. Dari Yanti, lagu dipapanjang. Ya, sakali lai pado dunsanak kami nan masih ado di lua, silakan marapek. Takah tadi lah mantap je, anu, padanga. Baliak oyak-oyak, nak orkes. Cek sound. Ako pasan panitia sabanta ko, kapado saluruh tamu-tamu kami nan lah tibo pado malam ko, ko indak tasabuikkan namo jo gala, dek karano jo wadah hidangan nan lah ka tangah. Nan minum kawanyo dimakan, aianyo diminum. Itu parmintaan panitia. Hah? Oh, mana yang? Iyo, baa ko nan elok dah baok. Nan ndak elok dah baok tu, iyo, no. Nan elok dah telepon. Ima dendang kin ko diak di Lubuak Basuang. Iyo, tadi dah mudo. Talambek tahu ka diko juo, lagu nan iko dipapanjang, cuma kato bajawek gayuang basambuik. Dek karano lah luko lupak tu, mangko batambah kancang ajarannyo. Tu pasan talambek tahu, dah mudo ka diko juo. Yo, selamat datang kapado anggota DPRD Padang Pariaman, Bapak Zul Effendi, yang lah hadir pado malam kini ko. Yo, selamat datang dan selamat baguras saluang dendang samalam santuak, Pak Zul Effendi. Lanjut lagu, oh, badayal. Lai dah nungkek, batanyo pulo ka Da Mudo, supayo nan jaleh siang bak ari nyato tarang bak bulan ko Da Mudo, nama tu kini lupak tu nan kancang kajarannyo. Sabalun dijawek, dendang kito panjang baliak dulu. Sorry, DJ. Halo. Dari BA 3. Caliak lah. Iyo, samo-samo dia. Tengok lah, tengok. Dari BA 3, dipapanjangkan lagu nan iko dulu, bapasang pulo ka Ni M. Oh, Ni M, kalau nan lalungkek ko, ibaratkan urang baburu, kalau bakaja, iyo sampai tabangkai tu mah. Babeda jo talambek tahu. Kalau talambek tahu, sakadar bakaja-kaja sajo, nan tabangkai barasio. Atri M, agak lagu dipapanjang. Danga dek BA 3 malam ko, baburu babi laku nan bamintak. Kok talambek tahu nan ka dibaco, bakaja kancang ka bangkai indak. Talambek tahu beda ka dibaco, bakaja kancang ka bangkai indak. Tam sabanta, M, dari Jawa Barat, Rajo Family, dunsanak kito Paguron dari Maninjau. Dari Jawa Barat lagu dipapanjang, kalau lubang lah lakek pirek, kajaran indak jadi, kaitiak patah dilapehannyo. Itu pasan dari Jawa Barat. Taruih papanjang baliak, op, dan ungkek. Dari Danum Kek, kato bajawek gayuang basambuik, bapasang pulo ka PA 3, mangkonyo bakaja lansuang tabangkai tu, kan pirek PA 3 jo nan baagiah, tu pasan Danum Kek. Ha, kalau ndak tu ndak matah ka jalan tu, kalau ndak diagiah pirek jo PA 3. Lagu kito papanjang, basamo sudah iko kandak dari Kak Alen, sayang bana sudah iko kandak Kak Alen. Yo, saudara datang, di sana kito rombongan Paguron dari Maninjau, dari Samudo, baru di Budigar, Singgodanau, Pak Guru sarato jo rombongan dari Maninjau, silakan barapek samo-samo dalam kito dulu. Ai badendang adai samalam ko, ai nan salamaik datang nan baru tibo. Kok pirek BA 3 ka dibaco, lah lego sakatang malam tadi jandonyo. Kok pirek BA 3 ka dibaco, lego sakatang malam tadi dibueknyo. Op, Kak Dayang. Kato bajawek gayuang basambuik dari BA 3 ka Danum Kek. Jan Danum Kek mangatokan pirek dari BA 3 lai. Sadangkan BA 3 ko sajo lah mati raso. Lagu kito panjang baliak. Yo, kapado dunsanak kito nan datang dari Maninjau, dari Tamudo, baru di Budigar, Singgodanau, Pak Guru, basarato jo rombongan. Salamat datang, silakan barapek. Op, dari Danum Kek. Kato bajawek dari Danum Kek, bapasan pulo ka Dayang. Mang batua tu, Nan BA3 ko lah mati raso, tapi dek lah talampau mati raso, lah cimuaknyo tadi malam. Baja Barat. Iyo, lah cimuak tadi malam, yo. Lah cimuak anu samo dah. Iyo, nah dah. Yo, dari Jawa Barat mengucapkan selamat datang kepada bodyguard dari Tamudo, Pak Guru Singodano, jo rombongan Paguruan Tari Payua, tando ati indak barubah, kain putiah indak baragi, jauah baturuik, dakek bajalang, selamat datang dan selamat bagurau dari Inyiak Barat. Lagu kito panjang baliak. Nantikan gurau sampai salasai. Mainan bakandak dibari pulo. Bebek gula dah bangkai ka bangkai. Lah cimuak kawan lepat. Bebek gula dah bangkai ka bangkai. Lah cimuak kawan dah kasadonyo. Kalau lah itu dah nan tajadi, siapa nan manjawab candonyo? Dari Danau Gek, baulanglah pantun Dewi sabanta ko baliak. Tolong jaleh-jalehkan pantun Dewi tu, Wi. Jan sakarek-sakarek, Wi, supayo nan jaleh pulo artinyo dek BA3. Barayang? Kalau nan panangguang jawabnyo, Damudo nan tingga di sinan untuak manyalasaian. Sababnyo malam tadi tingga di sinan. Ha, taruih lagu dipapanjang. Dari Maninjau alah sampai, ambo di Kago Daeng Sutan Mudo. Oi, dek ulah dah bangkai ka bangkai, bacanda apo urang jadinyo. Oi, dek ulah dah bangkai ka bangkai, bacibuak malam urang jadinyo. Untuak lai ado Untuak lai ado talambek taun, kotak lah bagarumeh, rumeh malam cako. Tapaso saba juo manunggu, dek indak buek kito. Tapaso saba juo nyo manunggu, indak juo datang untuak kito. Walaupun indak pai ka situ, informasi dapek nomor satu. Dek gadang arok juo dahulu, lah bacakak urang nyo lengah sajo. Dek cangok juo kanduang dahulu, lah parang-parang urang jadinyo. Yalah, Damudo, talambek taun. Ditinggakanlah dulu lagu Baburu Babi, dek lah manumpuak bana pulo lagu. Kito aliah lagu ka nan lain, manatuka pulo pananggaran. Manjalang kusuik nan itu salasai karuah dijaniah, diama-amakan dek Damudo untuak manyalasaikan jadi tu. Bariko kito naiakan kandak dari Kak Nalen Talang Sarueh, 50.000 lagu bakandakan, Sayang Bana, kandak dari Kak Nalen. Sayang bana, sayang bana, cinta. Tenang, tenangkanlah, Ji. Tenangkanlah diri ini, kan. Hai, hai. Ndak, ndak. Iko lagu lah batuka lagu Kak Nalen kini ko, ka Sayang Bana lagu ni. Lah sairiang saluang jo dendang, baganti-ganti mandendangkannyo. Kalau ati tadorong sayang, indak dipikiakan urang bapunyo. Nan pokok sayang bana. BA3 langsuang dipapanjang ka Sayang Bana. Dari BA3, lansuang dipapanjangkan lagu nan iko, mangko batuka lagu Ka Sayang Bana, nan sopir satu lah pulang, nan sopir duo lah tingga. Ah, itu pasan BA3. Tapaso sayang bana lai. Sabanta dulu, sudah pasan dari Jawa Barat, Rajo Family dari Maninjau. Dipapanjang 10 ton ka lagu nan iko, dari Nyiak Barat, sairiang jo Rajo Family. Nah, iyo pulo lah kamanakan nan ketek ko agak sanabu, nah jan maurus abuak jo karajo tu. Ah, tu lah kamanakan. Lai sayang bana pulo nah. Oh, sabalun kamanakan ko naiak, oh, sairiang riak jo galombang, kandak nan samo dari dayah, lai bantuak itu pulo Nyiak Barat. Iyo nan iko pulo naiak. Samo pamikiran lah. Tolong kamanakan. Lanjut, kito bapanjang. Dari BA3, baulanglah pantun, adiak nan baju itam sabanta ko baliak. Nah, jan BA3 baturu-turu pulo diak. Tolonglah jalehkan di adiak, ka sia tu tujuannyo di adiak. Sayang bana, jo rindu bana tu. Ha, tolong naiak baju itam baliak dulu. Tolong jalehkan, ka sianyo sayang bana. Lagu dipapanjang, lanjut DJ. BA3, sabalun kito acara lelang, naiaklah diak ko ka sapatu lai dulu. Kalau talambek tahu ko diak, banyak urang nan talambek tahu tu. Jadi nan talambek tahu ko tantu ado namonyo. Ah, sia namonyo tu diak? Tu pasan dari BA3. Talambek tahu ko pakai namo mah. Tolong Nisa, papanjangkan sinabu lai. Laju DJ. Dia lagu onde nan iko, danga dek daya samalam ko. Kalau nyo itu nan uda tanyo, darajo intang oi sayang ambo. Kalau nyo itu nan uda tanyo, da Datuak Rajo Intang sayang ambo. Sayang, sayang, sayang bana da. Sayang, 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 sayang bana talambek tahu. Up dari Jawa Barat, Rajo Family, dari Maninjau. Yo, sabalun dipindahkan mikro, naiaklah kamanakan baju itam ko ka sinan bulai, ampek kali sayangnyo ka Uda Imbang tu. Jan banyak Uda Imbang tu jo patut. Batu dah. Ciduk isada ne. Uda ciduk ni saha. Yo, tadi dayang jo BA3. Kalau model itu agak agiah jo, managah pantun sabanta ko. Bararti iyo indak salah ka ajaran Nyi Datuak Rajo Imbang tu. Iyolah talonsong ka ajaran Nyi Datuak Rajo Imbang ko mah. Tapi Anisa dipapanjang sajo lai. Sayang bana da, Im, sayang bana da, diri Isa ka Uda. Cinto bana da, cinto bana da, denai indak bagara. Budi ado Datuak di nan arek, nan kandak dibari juo. Sayang den nai gak sangenek, labiah bak raso awak nan punyo. Sayang den nai gak sangenek, indak barat usah bamanduang juo. Sayang, sayang, sayang bana da. Sayang, rindu, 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 rindu bana da. Yo, Yanti ka sinan bulai, sasudah Yanti ko, pasan dari panitia, acara lelang kito sasudah iko. Yanti, tolong badedah ka sinan bu surang dulu. Laju DJ. Sayang bana da, sayang bana da, diri den nai ka Uda. Cinto bana da, cinto bana da, den nai indak bagara. Dek daminyo dek Abang Rudi, Singo Danau lai datang. Ai dek Daeri, ai Tambedo, Pak Guru nan lai pulo. Yo, dari Bang Rudi, papanjang 10 ari dulu. Cuma batanyo pulo Bang Rudi, kalau nan si Anisa ko lah jaleh kama sayang tu, tibo di urang Singkarak ko, kama pulo sayang bana tu. Tolong pajaleh urang Singkarak. Ah, jalehkan urang Singkarak dulu, sabalun kito liek. Op, dah mudo. Dari talambek tahu. Kalau itu nan batanyokan dek Budigar, kalau rasio umum ko, kalau nan sayang urang Singkarak ko, lah jaleh sajo ka Singo Danau. Ndak buliah jawab itu. Tarinding. Sayang bana da, sayang denai da, kabake Uda Singo Danau. Onde da Singo, onde da Singo, majulah ka muko. Sayang bana da, sayang bana da, sayang denai ka Uda. Onde da Medo, tangah malam ko, tiado duonyo. picayo kami doh, mandanga pangakuan urang Singkarak tu. Kalau iyo sayangnyo ka Datuak Singo Danau, sabab nan kapatang ko wakatu kito pai ka Sitiuang, lah lain pulo sayangnyo urang Singkarak tu. Ako nan sabana juo Singo Danau tu. Nyo rusak hatinyo, itu sabana dikatokan. Acara buru babi. Oke, sudah mulai DJ. Caliak. Ah, ni. Ah, cubolah, Teh, ya. Oh, dari Singo Danau. Cubolah, nah. Iko jujur bakatokan, kalau awak jo si Anti ko lah kanai umbuak jo kato-kato sayang. Nan sayangnyo lah babagi duo, nan awak lah takicuah di nan tarang sajo. Hai, sadia nanti. Sudah buliahlah, manjalang kito baliaklah. Oke, cerai. Janlah picayo, janlah picayo, isi tu pitanah sajo. Nan ado uda, nan ado uda, denai bakato dek uda. Masak jo uda, masak jo uda, picayo asuang pitanah. Oi nan jo denai, oi nan jo denai, indak picayo lai. Iyolah, ditinggakan dulu, sayang bana, kandakan Alen Talang Saruek. Manjalang kandaknyo dari Rajo Famili Nyiak Barat, dan baitu juo di lagu-lagu nan lain. Basaba mamak dunsanak kami dulu, ateh kasabarannyo kami ucapkan tarimo kasih. Nyo pasal panitia sasudah lagu Nece ko, ado acara lelang sabanta dulu. Yo, kapado panitia, kami persilakan. Masuak. Masuak surang sen. Iyo, masuak ngerang. Ndak, ndak ado masuak tu. Ndak. Ndak ado masuak. Sebentar, ya. Deh, bau nah. Wah, Ndak, Mak. Ndak, Dek. Ah? Rokok nah, Mak. Oh, panitia nah, panitia. Kan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Santadi beko ulang li, urang lagi malelang kue. Yang sama-sama